Tu zong Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka Pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hi van chim tak van duh i cun hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna le a ngai te lai ding vialte hna ca zongah Bawipa zaangfahnak khuaruahhar in phan ve ko seh. Bawipa cohlangmi te Bawipa bia ngaih ai thimmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa dawmi te, Bawipa bia ngaimi, Bawipa duhnak hngal a zulmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pe cio ko seh timi te kha van chim tak van duh i cun Bawipa a duh a dawmi hna hi Bawipa cohlangmi hna hi Bawipa bia ngaimi hna hi harnak tampi ton a si tawn. Harnak kan ton ning hi ai dang cio tawn. Cu harnak le fahnak, zawtfahnak seh zeizong vialte a phunphun a lamkip in harnak te hi Bawipa a duh a dawmi hna zong hi ton a si tawn. Cu vialte chungin kan herh kan bau ning cio in a ṭhawng tukmi kan Bawipa Jesuh Khrih min ṭhawnnak in luatnak hmu cio ko u timi te kha kan Bawipa Jesuh Khrih min ṭhawnnak nan cung cio ah phan ve ko seh timi te kha van chim tak van duh. Cucu khuaruahhar in nan herhbaunak cio khan Bawipa zaangfahnak le Bawipa a ṭhat tuknak, a dawt tuknak, a vel a liammi hi in hmuhter ve ko hna seh timi te kha van chim tak van duh. Cucu khuaruahhar in kei le kin chungkhar cung zongah hin Bawipa nih khuaruahhar taktak in a kan hmuhter ve. A dawtnak vel a liammi hi a toih bak in a kan toih. Cu tikah cun kei le kin chungkhar ca hin khuaruahhar tete hi a kan tuahpiak lengmang tikah hin i lawmhnak pi hin kan khat timi te hi van chim tak van duh ve, tette zong van khan tak van duh ve. Cu bantuk te cun kan harsatnak zei bantuk paoh ah Bawipa nih khuaruahhar a sinak hi a kan hmuhter lengmang caah hin cucu kan herhbau ning in kan ti khawhmi a si, kan ti khawh lomi zeizong vialte hin a kan bawmhnak te hi kan hmuh kan hmuh lengmang. Cucaah cun cu bantuk tein hi online Bawipa bia rak ngai tawn tu hna chung zongah siseh, a ngai te lai dingmi cung zongah hin Bawipa zaangfahnak cu khuaruahhar in hmu cio ko timi te kha van chim ta kha van duh ṭhan, van nolh ṭhan te kha van duh. Atu zong Bawipa nih a kan zaangfah taktak. Atu zong Bawipa nih a kan zaangfahmi cu Lai miphun, Chin miphun hna nih ramchung ramleng vialte hna nih Khrihfabu nih siseh, kan khua le kan ram nih siseh, cucu zei kan ti lai, hi kan khua le kan ram kong le Khrihfabu kong ah hin Bawipa nih Bawipa nih a bia a kan thlahpiak lengmang ko timi te hi kan hngalh khawhnak ding caah fehternak ding caah hin tuten zong Bawipa nih tette khanter kha a van ka duhmi si. Cu tette khanter a van ka duhmi cu Lai miphun ca si, Chin miphun hna ca si, kan khua le kan ram ca si, ramchung ramleng ca si, Khrihfabu ca si timi te hi van chim tak van duh ṭhan. Cucu cucu a hramthawk te ah a hramthawk tein cute cu kan i fian khawhnak ding hin a tawi khawh chung tein te a fian khawhnak ding hin biachim le holhrel zong ka van thiam lo caah khan cute zong cu a tawi khawh chung tein kan i fian khawhnak ding hin Bawipa nih a bia kan thlah piak lengmang ko i timi te hi fehternak ding ca hin Bawipa nih tuten zong hi a van ka chimtermi a van ka timhtuahmi a ka auhnak pawl hna zong kha a hung si caah khan cucu van chim ka van duhmi cu Bawipa hmai ah Bawipa nih hin khi zei kan ti lai cu ka van chim hlan te ahcun Bawipa nih a zaangfahnak a ngan tukmi le a dawtnak vel a liammi thawng a ka zaangfah i a ka luatter tikah cun Bawipa nih hin bia ka chim i cucu a ka timi cu a ka chawnh tawn i a ka chawnh i a timi cu ka caan hi vialte kan tuahpiak i na ṭihmi vialte chung kan luatter i zeizong vialte hin na tuah khawh lomi vialte kan tuahpiak tikah hin ka caan na tuar ngam ve lai maw tiah a rak ka auh tikah a rak ka chimh tikah si ahcun ka tuar ve ko lai e tiah mitthli he khan ka rak timi kha si. Cu tikah cun cu a ca i tuar ding ah cu a ka chimtermi cu Khrihfabu chungah hin si i cu Khrihfabu chungah cun kan ṭhut kan dir ning Bawipa nih a duh lo ning i kan nunnak vialte hna kha ka chimter tikah cu a ka chimter tikah cun ka chim ka chim i ka ngaihchia tawn, ka lung a dong tawn. Ka mitthli tla ka ṭap tawn. Cucaah cun i zei kan ti lai Bawipa hmai ah ka lung a dong i ka ṭah lio ah Bawipa nih profet in a ka auhnak te kha Cuti cu profet a ka auhnak le a ka fialmi rian te kha tutan ah hin Bawipa nih hin chimter a ka duhmi cu hung si i tutan hin chimter i Lai miphun hna Chin miphun hna cungah Khrihfabu chungah Bawipa nih ka bia ka thlahpiak ko hna timi hi kan hngalh khawhnak ning ah fehternak ning caah khan Bawipa nih profet in kan auhnak hi tette na khan lai e tiah ka ti tikah cun cute cu rak khan ding kha tuten hi hung si ca hin hite hi singnalhnak Lai miphun Chin miphun hna nih ramchung ramleng vialte hna nih Khrihfabu hna nih cucu singnalhnak kan neih khawh lonak ding caah fehternak ding caah khan Bawipa nih chimter ka duhmi si caah cute cu zei kan ti la chim zia le rel zia te zong ka thiam lai lo caah khan a ruah piak zia zong khan an van ka thiam lai i Cuti cu ca tete zong khan ka van na ṭial hna. Cu kai ṭial hmanh cu chim zia le rel zia kha ka thiam tawn lo. Sihmanhsehlaw biafang tete kha kan van theihthiam khawhnak ning te ah khan cute cu ṭha tein rak ka ngaihpiak u law cu nan ka ngaihpiak tik hin a hram thawk tein a donghnak tiang tutan cu a tawi khawh chung in chim khawh kan i zuam lai. Cu tette khan ding fehternak ning caah a hung si tikah hin a tawi khawh chung in ka van i zuam lai i a hramthawk in a donghnak tiang te kha ngaih khawh van i zuam hna usih law cu kan ngaih tik a si ahcun Lai miphun Chin miphun hna nih ramchung ramleng vialte hna a kan hruaitu hna sin hna seh Khrihfabu hruaitu sin hna seh a lam kip in evangel pastor kan ti lengmang cu vialte hna tiang nih kan theih khawhnak ding kan hngalh khawhnak ding te ah khan cute cu hi online a rak ngaitu vialte hna zong nih khan rian rak nei ve u si law timi te kha van i cah hna kha ka van duh i cucu Bawipa hmai ah ka lung a dongh lio te i ka ṭap ka ṭap i ka lung dong tuk ka lung a dong tuk ka lung a dong tuk i ka ṭap i cucu Bawipa zeitindah si lai tiah thla ka rak cam i Bawipa hmai cun ka lung dong tuk cang i cucu ka rak ṭap i cucu mitthli he Bawipa sinah thla cam i ka hal tikah cun zeitindah si lai tiah ka ti i cu lio te ah cun Bawipa nih a ka timi cu profet in profet in kan auh e tiah a ti. Miphun hna caah ti Jeremiah a ngan pakhat kha Bawipa nih cucu Bawipa nih a van ka chimh tik a si ahcun cute cu tette ka van khan lai i Jeremiah Bawipa nih auh bantuk te khan Bawipa nih cute cu a van ka leh caah khan Jeremiah a ngan pakhat te khan Bawipa nih cu ka lung a dongh tuk lio caan i ka ṭah lio te ahcun Bawipa nih a rak kauhnak kha si ve caah khatte kha Lai miphun nih kan hngalh dingmi cu Jeremiah nih auh bantuk te khan Bawipa na kauh ve caah khan cute cu ka lung a dong tuk i ka ṭah lio ahcun Bawipa nih profet in kan auh ee tiah ka ti. Profet in kan auh ee tiah ka ti. Profet i a ka auhnak le a ka fialmi rian te kha cute cu nan sin hin ka van chim ṭhan lai. Cucu Lai miphun, Chin miphun hna nih Khrihfabu chung nih kan khua le kan ram nih cucu singnalhnak kan neih khawh lonak ning ca khan Bawipa nih tette van khanter ṭhan van ka duhmi si caah khan cu a ka fialmi rian cu nihin ah hrawh ding le sak ding kha hong si. Cucu hrawh ding le sak ding kha hong si tikah hin nihin ah ka fialmi cu Lai miphun chung Chin miphun hna nunning khi hrawh ding kha si. Cucu hrawh ding pawl cu zeidah an si timi te kha fiang tein van chim khawh kha ka van zuam lai i a tawi khawh chungin hrawh ding le sak ṭhan ding kha Bawipa nih cute cu a kauhmi rian cu a hung si caah hin cute cu ka van chim hna lai i hrawh dingmi a timi cu Khrihfabu chung i kan i hruai ning le pastor hruaitu le bawmtu kan i thim ning le kanmah duh ning in phung kan i ser i mi kan zulhmi hna hi hrawh ding cu an si. Hihi hrawh hrimhrim dingmi Bawipa nih na hrawh lai tiah hihi chim hna law hihi an hrawh lo si ahcun tiah a ka ti i a ka fialmi rian cu a hung si timi te kha pakhatnak kan van chim ka van duh. Cun sak dingmi te kha ka van chim ṭhan rih lai. Sak dingmi cu Bawipa nih na sak lai, hihi tihin sa hna seh tiah a kan duhmi chim tiah a ka timi a ka fialmi cu zeidah hung si ti si ahcun Khrihfabu chung pastor hruaitu le bawmtu kan i thim tikah Bawipa ruahnak hal le hmuhsaknak cuticun i thim ding. Cun Thiang Thlarau lamhruainak in zulh ding. Thiang Thlarau lamhruainak kha zulh ding timi te hi hihi na chimh hna lai ee, hihi ka duhmi saknak cu si ee tiah a ka chimtermi cu a hung si. Bawipa nih rian a ka pekmi, Bawipa nih a ka fialmi rian cu a hung si timi te kha van i theihter hna ka duh. Cun hihi kan chim tawn pah. Asinain fehternak ding caah hi a ka fialmi rian chung te hi kan fian khawhnak ding te khan a tawi khawh chung van chim dingmi kha hung si caah cucu a ka chimtermi cu Bawipa hmuhsaknak timi cu miphun thleidannak zeihmanh um lo te khan hruaitu, pastor, bawmtu, Khrihfabu sining maw, Khrihfabu sining a lamkip in mino in te, nubu in te, a phun kip in hruaitu kan i chiah tikah hin kanmah duhning si ti loin kanmah minung nih kan duhmi hna paoh in a thiam a fim a cawng ti i kan i thim hna bantuk si lo khan sak dingmi cu mu Bawipa hmuhsaknak hruaitu a si ding vialte Khrihfabu chung a lamkip i a si dingmi hna kha Bawipa hmuhsaknak le ruahnak hal bu tein halnak te khan cucu nihin ah cun kan rak chim zungzalmi kong si caah Bawipa ruahnak hal timi le Bawipa hmuhsaknak timi cu ai khatmi si caah cucu nihin ah cun cucu tuah ding kha Lai miphun Chin miphun hna nih Khrihfabu chungah hin kan hman khawh bak lomi cucu kanmah duhning thil kan tuah zungzalmi kanmah nih a ṭha rem tiah kan duhmi paoh in cucu kan rak i thim zungzalmi kha si caah cucu hrawh ding si caah khan cucu atu cun kha bantuk vialte kha kanmah minung nih anih khi nih khi ti i i thimnak kha si ti lo. Bawipa hmuhsaknak ruahnak hal timi cu kan thei lo caah kan theih lo caah Bawipa ruahnak na duhmi ahodah na Bawipa rianṭuantu ah ahohmanh a tlingmi kan um lo caah cu a tling lomi ahcun minung cu miphun thleidannak pakhat le pakhat sining cawnnak thiamnak a phunphun cucu kan i thim tawnmi kha hung si caah cucu an ṭhawh lo caah ngah lomi si. Cucaah cun ka duhmi saknak cu Bawipa hmuhsaknak, Bawipa ruahnak hal timi cu Bawipa nih mete zuhnak cu bantuk i Bawipa ruahnak hal timi cu kan hngalh lo caah Bawipa aho hi dah hi Khrihfabu chungah hruaitu an si lai i bawmtu an si lai i timi halnak ruahnak halnak kha cucu me zuknak timi te kha rak si caah cute cu Bawipa nih a duh tukmi te kha cute cu chim hna law tiah ka ti. Zeiruang dah rian ka ṭuan khawh lo ti si ahcun nihin ah anmah duhning paoh in hruaitu an duh paoh na chia. Anmah duhning an chiah tikhin Khrihfabu chungah rian ka ṭuan kho lo ee tiah a ti. Cucaah cun rian ka ṭuan khawhnak ding hin chim hna. Rian ka ṭuan khawhnak ding chim hna law Bawipa ruahnak hal bu te le Bawipa hmuhsaknak hal bu te i rian an ṭuan si ahcun cu an a thim i Bawipa hmuhsaknak te an a thim i Bawipa ruahnak hal bu tein an i thim a si ahcun cu bantuk minung hna nih cun an ṭuan khawh tiang ṭuan hna seh tiah Bawipa nih a chimtermi cu a si. An ṭuan khawh tiang ṭuan hna selaw an ṭuan khawh ti lo a si ahcun ka ṭuan kho ti lo ee ka chang aw law ti selaw cu a ti tikah cun amah a aiawhtu hna paoh ah khan Bawipa ruahnak hal bu le Bawipa hmuhsaknak te khan a aiawhtu kha chia hna selaw tiah hin hihi te hi chim hna law tiah Bawipa nih rian a pek bakmi cu a si. Cuticun an tuah si ahcun Bawipa Thiang Thlarau keimah nih hi Bawi Khrihfabu chung i keimah duhning i an nun lonak vialte rianṭuannak ṭhalo vialte hi keimah nih ka hrawh lai e tiah ti. Keimah nih Thiang Thlarau nih rian ka ṭuan lai i hi vialte hi nan ṭhangcho thluahmah lai e tiah ti cu. Keimah duhning in nunzia an thiam lai e tiah ti cu. Bawmh an ka hal tikah ka bawmh hna lai e tiah ti cu. Cuti cu Bawipa nih rian a ka pekmi cucu Khrihfabu tim kan ṭhancho khawhnak kan khua le kan ram tiang a ṭhancho khawhnak ding caah khan cute cu Bawipa nih na chimh hna lai ee tiah sak ding tiah Cucu a ka pekmi rian cu hung si timi te kha van i theihter hna ka van duh. Cucu nan fiang thluahmah ko lai dah tiah zumhnak ka nei ko. A fiang ngai ko in ka theih ko. Cucaah cun na hna te nan hna te kha van tung u law cucu nan fian thluahmah dingmi kha hung si ko. Cucaah nihin ah cun nan theih bantuk tein kan theih bantuk tein kanmah duhmi hna paoh in kan i thim. Bawipa nih a duhmi a si maw timi kha kan hngal ti lo. Kanmah minung lei lungthin ruahnak lawng tein vai ah Bawipa rian ṭuantu hna kan i thim tikah cun Thiang Thlarau nih rian ka ṭuan kho hrim lo ee ti. An ṭuanmi hi keimah caah si loin Baal rian tu an ṭuan ee tiah a ka chimter. Cucu kan ralpa Satan hrimhrim zong nih a ka chimhmi tiah kan chimh lengmangmi hna hi hihi bak kha hong si. Cucu keimah nih ka duh ning pei rian ka ṭuan ko cu an bawi cu keimah ka si ee. An hruaitu taktak hna cu Khrihfabu a hruaitu le an hnu i a dirkamhtu cu keimah pei ka si ko cu tiah ti. Bawipa a kan hruaitu ah Bawipa si loin a kan zulkhaltu ah Bawipa si lo. Kan ralpa Satan nih a duh ning tein a kan kalpimi a kan hruaimi a si timi te hi na chimh hna lai ee tiah a ka chimtermi a rian cu si. Ka rian cu si Bawipa nih a fialmi cu. Cucu nihin ah cun zeidah si cu vialte hna an lu le rianṭuan ning vialte kha nihin ah cun kan chim ti hna lo. Pastor evangelist zong nih kan cawnpiak thiam ti hna lo timi te kha cucu kan rak chim lengmang mi kho ang si caah cute cu kan i fian khawhnak ning te ah khan Bawipa nih a kan chimtermi si i cute cu ka van peh ṭhan te lai. Bawipa nih hrawh ding a ka timi hi hrawh ding tiah a ka pekmi rian hi cucu nan sin i chim te khi si cu nan hmaika i chim te khi si cu Bawipa nih a duh lo hrawk u ti te khi Bawipa nih a ka pekmi rian si cu. Cu tikah cun nanmah lei in cun kan hrawk lai maw hrawk hlah ti te kha duh thimnak te nan nei ve. Cucaah Bawipa nih sak ding a ka timi hi nan hmai te i Bawipa nih a duhmi cu hitihin kal hna selaw rian ka ṭuan lai tiah a timi chimh te hi Bawipa nih a ka pekmi rian cu si cu. Nannih nih cun zeidah si lai ti si ahcun Khrihfabu hruaitu hna nih mipi hna nih nan rian cu kan tuah lai maw kan sa lai maw sa hlah ti te kha duh thimnak nan nei ve. Asinain Bawipa bia pakhat te van i chimh ṭhan rih hna, van nolh ka van duhmi cu zeidah si ti si ahcun Bawipa nih a ka chimtermi hin kan hrawh duh zei kan ti lai kan hrawh i kan sak duh lo ahcun ti Bawipa nih hrawh ding a ka timi hi kan hrawh duh lo i Bawipa nih sak ding a ka timi hi kan sak duh lo a si ahcun Bawipa bia ummi te Bawipa bia cah ka van i duh ṭhan hna cu zei kan ti lai kan sak duh lo ahcun maw ṭha tein ruat hmanh u kan sak duh lo Bawipa nih sak ding a kan timi kan duh lo a si ahcun Bawipa nih hrawh ding tiah a kan pekmi a kan chimhmi kan hrawh duh lo a si ahcun kan nunnak hi lungfahnak te lungfahnak in kan nunnak hi a rawk thluahmah ding si ko cu kan nunnak hna hi an rawk ko la cu. Cucu nan van theihthiam dingmi mu Bawipa bia. Duhthimnak cu kan nei zungzal. Cu hrawh ding le sak ding ti kha Bawipa nih cu rian a ka pek cu mu. Nannih lei in zeidah nan neih ti si ahcun kan hrawk lai maw, kan sa lai maw timi te kha duhthimnak nan nei. Asinatein Bawipa nih hrawh dingmi a ka chimtermi bia te hi nan hrawh duh lo, nan ngeih duh lo a si ahcun Bawipa nih sak dingmi a ka chimtermi te hi nan sak duh lo a si ahcun Bawipa nih a bia bantuk tein thil a tuah dingmi cu lungfahnak in kan nunnak hna hi an rawk ko la cu. An rawk cuahmah lai cu. An rawk cuahmah cang cu tu hi. Khrihfabu chung zong ah kan rawk cuahmah cang cu. Khrihfabu a rawk tik hin khua le ram zong a rawk cuahmah timi kha nan theih khawh ding si cu. Cucu fehternak ding caah tutan hi Bawipa nih a kauhmi Khrihfabu kongah Bawipa na kauh i cute cun na ca ka tuar ngam ve ko lai i hi tluk tiang ka nunnak tiang zong na ka zuah i thihnak na ka thawhter ṭhan tikah hin ka tuar ve ko lai e tiah ka ti tikah hihi a ka chimter i voikhat cu ka lung a dong Bawipa hmai ah ka lung a dong i ka ṭap. ka ṭah lio tiah hihi profet nih kan auh ee tiah ka ti tikah hin hihi a ka fialmi rian kha fiang tein a ka chimh ṭhan i a ka hnemh. Na lung dong hlah a ti. Na lung dong hlah, kan umpi ko tiah a ka hnemh. Cucu ka ngaihchia tuk cang. Nan, nan, nan theih dih lai. Khrihfabu vialte hna zong nan theih dih lai. Khrihfabu kongah ka nunnak sining vialte, ka zeizong vialte kaltak in Bawipa nih a ka chimhmi vialte ka chim ruang hin cucu zeidah ka ton timi cu nan rak theih dih ve ko lai. Khrihfabu vialte hna zong nih ka umnak Khrihfabu zong nih nan theih tukmi si ko. Cucu Bawipa bia ruangah zeitluk in dah ka ngaihchiat ve. Cucu ka ngaihchiat tuk lio caan le ka lung a dongh tuk lio caan ah Bawipa nih cucu profet in kan auh ee tiah ka ti tikah hin cucu na lung dong hlah law atu te hna in na lung dongh cun zeitindah si khawh lai e tiah a ka ti i kan umpi hlah ṭih hlah ṭih hlah na thinphang hlah an i tei naisai la lo tiah tha le zaang zong Bawipa nih a ka pek tikah cun ka thazaang kha hung tlung ṭhan. Cu tete cun Bawipa nih hin tu zong Bawipa nih hin profet in a kauh tikah hin profet nih a ka chimter tikah hin minung tampi hna nih cun kan hngalthiam lo kho men. Profet nih cun a kannih kan duh ning ah cun mi pakhat hna kha ra selaw aw cucu na si khakhan na si ti hna selaw thei hna selaw ti kan duh. Asinain nihin hin Lai miphun hna Chin miphun hna kong hin Bawipa nih a ka chimtermi zohhmanh chim kan timi kan onhmi paoh na chim lai e tiah a ka ti i a ka chimter cuahmahmi hi nihin ah kan ton cuahmah kan ton cuahmah. Cucaah cun nihin Lai miphun hna Chin miphun hna kan i singnalh khawh lai lo nak ding cu mu. Aw cucu khakha profet nin cucu khakha a ti awk si a ti awk si tiah kan ruah tawn hna. Asinain nihin ah hin atu lio caan ah Bawipa nih a herhmi te a herhmi khual ram nih a herhmi Khrihfabu pi nih a herh cuahmahmi cancer a zawtnak hi Bawipa nih cu cancer a zawtnak damnak ding ca he chet tiah bia chimter bia chimter cucu hi tluk i Bawipa nih a chimter cuahmah ko mi kha cucu zum duh loin thil dangpi kha na bawh si ahcun cucu Bawipa nih a tuah bal la lo. Bawipa nih hin zeihmanh an tuahpiak hna la lo. Asinain hi tluk i atu lio ah Bawipa nih profet in a ka chimter cuahmah mi ah hin a kan chimtermi biafang hi van zoh u law kan khua le kan ram le kan sining le Khrihfabu kong Bawipa nih hrawh ding le sak ding pawl a kan chimtermi kong le kan tonmi harnak phun zakip kong ah hin ṭha tein Bawipa bia cu na ngaih duh na hna na phih kanh lo si ahcun cucu an tling cuahmah an tling cuahmah. Cucaah cun cutluk i atu lio kan herhmi cancer zawtnak Bawipa nih thlahpiak cuahmahmi zumh duh lo i thil dang kan bawh ahcun a si kho lo cu. Cucaah cun Bawipa Jesuh zong kha khuaruahharnak tuah an fial. Ka tuah nai sala lo ti. Ka tuah hmanh u. Zum hna selaw an zumh si ahcun thil tampi an hmuh thluahmah ding si cu. Cucaah cun nihin zong ah hin Lai miphun Chin miphun hna zong nihin nihin ah Bawipa nih kan thlahpiak timi hi zum u si law Bawipa nih khuaruahhar lianngannak ka tuah lai timi hi Bawipa nih kan chimter lengmang ko cu. A kan chimter lengmang ko cu mu. Cu bang hna cu hngalhthiam ding si cang cu. Kannih cu profet ti ahcun a phunphun theih dih le hngalh dih kha kan i timh si ahcun cucu na palh lengmang ko la cu. Palh lengmang ko la cu. Cucaah cun nihin ah cun profet zong hin nal profet an tam tuk cang ah ca hin cucu nal profet bia hna cu ngaih in nuam tuk cu. Nal profet bia hna cu ngaih nuam tuk cu. Kan khua le kan ram a ṭhangcho lai ti te hna kha cucu kan duh tukmi hong si cu mu. Asinain Bawipa nih a kan chimtermi hna, Bawipa profet taktak a simi chimtermi hna cu ei a har cu si lo maw, theih a har cu si lo maw, hna tunpiak awk har cu asinain kan damnak si cu. Cancer a zawmi hna lufah si kan pek hna cun a ngah lo cu te. Kan fahsonak, cu cancer kan zawtnak, kan tuarnak, a fahnak kha lufah si a kan pek si cun Chikkhat cu a chawk hnga maw? Van tuak hmanh nanmah nan thei la mu. Chikkhat cu a chawk hnga maw? Chawk hmanh sila a dam hnga maw? Ti. Cu bantuk in dawh nihin a Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng mi. Khrihfabu nih cancer a zawt cuahmah lio ah hin lufah sii te hna kan pek ko hna cu. Zeidang siipi kan pek hna cu. Tuah hmanh u law kan damnak si ti lo cu. Cucaah cun tuten zong Bawipa nih a kan zaangfah i fehternak ding caah Bawipa nih a chimtermi cu tuak hmanh u mu. Cucu prophet zong ka ṭheh duh bak lo ri in asinain kum thong hnih le kum 20 kum khat te kha cun an hngalh khawhnak ding ah an theih khawhnak ding te hin cuti cu ṭheh a ka ti i prophet in ka ṭheh. Prophet luang uk tiin ka ṭheh kha. Asinain cucu ka van ṭheh ti lo, ka van ṭheh ti lo. Asinain Bawipa nih khuaruahhar a sinak hi Bawipa nih a tuah cuahmah lai, a tuah cuahmah lai. Khuaruahharnak zong nan hmuh lai. Zoh hmanh u, nan hmuh dingmi Bawipa nih sak hrawh ding a ka fialmi nan hrawh cun Bawipa zaangfahnak a ngan tukmi, a ṭhawng tukmi hi nan hmuh thluahmah lai, nan hmuh thluahmah lai, kan hmuh thluahmah lai. Asinain kan hrawh duh lo ahcun Bawipa ṭhawnnak ti Bawipa ṭhawnnak hi phun hniam cu Bawipa duh lomi vialte kan hrawh tikah hin Bawipa ṭhawnnak zaangfahnak a liam i a liammi a dawtnak kha kan cungah ruah sur le surter la cu. Cucu pakhat ti. Cun Bawipa nih hrawh ding a kan chimtermi kan hrawh duh lo ahcun Bawipa ṭhawnnak khuaruahharpi kha mei bantuk a simi a alhmi nih a kan duh a si ahcun kan rawk thluahmah ko la. A fak tuk la cu, a fak tuk la cu chim duhmi cu mu kan nunnak hna hi lungfahnak in an rawk cuahmah ko la cu. Lungfahnak in an khet ko la cu. Kan thazaang hna hi Bawipa nih zoh hmanh u, rian kan ṭuan khawhnak thazaang hna hi ngandamnak tiang hna hi Bawipa nih a kan zuhpiak lai, a kan lakpiak lai i ṭuan kho ti lo hna in kan um ko la cu. Kha cucu a phunphun a kan lakpiak lai, a phunphun kan rawk la cu. Cucu Bawipa ṭhawnnak ṭhiamṭhiam kha tuah hmanh u. Bawipa ṭhawnnak hi phun hmun hnih in a lang kho cu. Cucaah cun daw Bawipa bia hi hngalthiam pah u selaw ti. Bawipa bia hi Thiang Thlarau nih kan cawnpiak ve selaw hngal u selaw a mak tuk cu. A mak tuk. Zeiruang ti tampi hi hngalh kan duh selaw mei kan hngal kho lo. Sihmanhsehlaw phun hnih phun hnih tein tlawmpal in hngalthiam u selaw a mak tuk, a mak tuk. Hngal u selaw mak tuk, hngalthiam u selaw mak tuk. Zeiruang ti cun phun hnih phun hnih tein Bawipa nih a kan cawnpiak caah cucu chim duhmi cu Bawipa nih timi cu zei kan ti lai ha kan dawt tuk hna tiah ti cu mu kan dawt tuk hna ti Bawipa Jesuh nih kan dawt tuk hna kan ti pakhat te cun Bawipa Jesuh nih a ti ṭhanmi cu A ka dawmi nih ka bia an ngaih ee ti. Ka, a ka dawmi nih ka bia an ngaih ti. Cucu an sinah ka um lai ee tiah ti cu mu kha phun khat ti. A ka daw lomi nih ka bia an ngai lo ee tiah ti cu. A ka daw lomi a ti cu. A daw lomi hna sin cu Bawipa um ti lo cu. Kan theihthiam ning mi cu mu cu bang te hna hngalthiam selaw dawt kan duh deuh la cu. Bawipa nih cucu kan daw na lo pin a bia kan ngai na lo pin Bawipa nih a kan umpi ko kan timi khi zei bantuk minung paoh a kan umpi tinak khi cu zum lo tu zong Bawipa dawtnak tangah a ummi si cu kan um dih cu mikhi tu khin kan chimmi si cu. Ah, tuah hmanh u. Cucaah cun pei Bawipa nih umpimi kan duh si cu a bia ngeih hau cu te. Dawt hau cu te. Zeidah a kan chim? Khrihfabu ah Bawipa nih kan umpi selaw, Thiang Thlarau nih rian ṭuan selaw, luat thluahmah usih ti kan duh si ahcun Bawipa nih a kan chimtermi hna hi hrawh pe hau cu. Bawipa nih sakter a kan duhmi hna pei kan sak awk si cu. Cuticun pei Bawipa Thiang Thlarau nih a kan umpi lai i rian a ṭuan lai i ṭhawnnak pi he zei kan ti lai kan nunnak hna hi a ṭhang thluahmah la cu a ṭhang thluahmah la cu tuak hmanh u. Cu bantuk hna Bawipa na kan chimtermi hrawh duh lo, sak duh lo in kan um salo mei. Atu Khrihfabu kan sining te hna hi tuak hmanh u. Cu bantuk te hna Bawipa nih thlahpiak cuahmah mi Khrihfabu te hna te Bawipa nih thlahpiak mi hrawh ding thil Bawipa nih rak chimh ko mi ti sak dingmi Bawipa nih Khrihfabu hruaitu hna, bawmtu hna, Khrihfabu mipi hna Bawipa nih chimh cuahmah mi ngaih duh loin ti kanmah duhmi paoh kha kanmah duhmi paoh cawnpiaktu lak caan a phatmi kan lakmi hna thawng kan luat la maw, kan dam lai maw timi kha nan ruah awk si cu. Hngalhthiamnak timi cu mu hngalhthiam ahcun cucun hngalhthiam ding cu hngalh ahcun Thiang Thlarau nih cawnpiak cun hngalh ding cu zeidah kan tuah lai timi hi kan luatnak ding ca maw evangelist kan lak hna Khrihfabu amah amah abana bia mu kan fian nan fian khawhnak dingah nan damnak ding ca maw evangelist nan auh hna tuah hmanh u. Kan kaan cun si a kan a kan ṭhangtu dingah a kan cawnpiaktu dingah kalzia kan thiam lonak cawnpiaktu chimtu dingah kan ti cu mu. Asinain Bawipa nih cun hrawh dingmi a kan chimh cu. Cucaah kanmah duh i kan va lakmi hna khan dam kan duh ni asinain Bawipa nih chiahpiakmi hrawh ding timi kan hrawh duh lo cu a ngah lo cu. Cancer zawtnak lufah sin ding a ngah lo cu te. Cancer zawtnak na va kal riangmang i evangelist lufah si na va lak si ahcun na dam la maw? Ruah pah a za cang cu. Cucaah cun Lai miphun cu Bawipa nih kan umpi kan ti. Bawipa bia le kan ngai lo. Bawipa le kan daw fawn ṭung lo cu. Bawipa nih zei cu dah kan umpi? Misual mi hna zong Bawipa nih a umpi ko hna timi a biafang a huap i Bawipa nih a kan umpi mi khi dawkaw nan chim rih cu. Cucu Bawipa nih umpi ti salo cu. Thiang Thlarau nih umpi ti salo cu. Nan theih khawhnak dingah cu tal cu pahnih pahnih te khin bia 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 Bawipa nih a kan cawnpiakmi cu Genesis biathlam te a kan cawnpiakmi cu ka nawl na ngaih cun thluachuah na hmu lai, na nung lai, kan umpi lai tiah a ti cu mu. Asinain ka nawl na ngaih lo si ahcun chiatserhnak, rawhralnak, harnak tonnak, vanchiatnak a phunphun nan tong lai e tiah ti cu mu. Cu tikah cun vanchiatnak le nawlngaih lonak thil vialte kha Baibal ah kan ṭial piak. Vanṭhatnak, thluachuahnak, Bawipa nawlngaihnak i thluachuahnak vialte kha a kan ṭial piak. Cu tikah cun cucu a tlangpi in van theithiam law, van zoh law, Baibal ca na zoh tikah Thiang Thlarau van hal law, bawmh van hal law, nihin ah kan khua le kan ram, Khrihfabu kan ṭhut kan dir ning kha van zoh la fiang tuk cu. A fiang tuk cu. Zeidah kan co timi kha a fiang tuk cu. Cucu na van pemh i na van hngalh si ahcun chiatserhnak lawng te si ko cu. Kan khua le kan ram Khrihfabu tiang chiatserhnak lawng te si ko cu. Bawipa bia pakhat hmanh kan ngaihnak um lo. Um lo. Phungphai i kan tuahmi lawng te tu khi hong si ko cu. Kan kaa nih Bawipa rian asinain kan biakmi, kan tuahmi, kan thil tuahmi ah Baal rian si cu. Cu vialte hna cu nihin ah cun zei ruang dah Bawipa nih profet dah ka auh ti si ahcun a chim ngammi an um lo ti. A chim tu ding kha hi bantuk in a chimtu ding kha ka hmu hna lo ee ti. Cucaah cun nang cu na nunnak in kha a thimi kan thawhter i na ṭihmi vialte, na tuah khawh lo vialte, nan tuah khawh lo vialte kan tuahpiak hna ti cu a ka tuahpiak cu. Cu tikah cun na chim lai maw tiah bia ka hal rih. Ka ca na tuar ngam ve lai maw a ka tiah ka hal rih cu. Cu ka tuar ngam ve ko lai tiah mitthli he ka van leh tikah cun a van ka chimter tikah cun zei kan ti lai, ka lung hong dong ve ṭhan. Nan theih dih kha Khrihfabu vialte hna, nan theih dih. Khrihfabu chungah Bawipa nih thlahpiakmi cu zeitluk in dah kan bia le kan sining vialte nih bia kan chim ti cu nan hngalh dih ko cu mu. Cu tikah cu ka ngaihchia tuk ve ti, ka ṭap tawn. Cu lio ah Bawipa nih profet nih a van ka auhmi kha hong si tikah cun a ka hnemhmi cu na lungdong hlah, kan umpi ko e tiah ti tikah cun Bawipa nih cu bantuk a van ka hnemh tikah cun kaa lawm taktak, khuaruahhar in ka nun ai cawi ṭhan. Cun a pahnihnak ah khi zei kan ti lai, hi online Bawipa bia rak ngai tawn tu te hna chung zong hin thazaang nan rak ka pek ve tikah hin kaa lawm tuk hringhran timi te zong kha van chim ta ka van duh. Cu bantuk tein ka lungdongh lio caan te zong hin Bawipa nih zei kan ti lai, lungdongh lonak ding Bawipa nih a ka chawn, a ka cawnpiak, kan umpi, ṭih hlah tiah ka ti lio caan ah cu bantuk te cun hi online a rak ngai tawn tu hna zong nih zei kan ti lai, thazaang tete zong nan rak ka pek ve tik zong hin kaa lawm tuk ve. Bawipa nih khuaruahhar tha le zaang in pe chin ko hna seh timi te zong kha van chim ta zong ka van duh ve. Cun Khrihfabu kong te hi Bawipa nih tuten cucu chimter le hrawhter le sak ding timi te kha a duhmi kha hong si caah khan atu keimah zong hi nan van theih bantuk tein nan ka theih dihmi ka si ko. Cu ka umnak zong cu fiang tein nan theih dihmi si ko. Cucu NCMC Khrihfabu si i cucu ka YouTube te zong ah khan i a voikhatnak te ah ka lung a rak fak tuk i ka lung a rak fah tuk lio caan te ah banyan te he bak khan i ka rak i chuahmi te kha a hloh ka hlo hrim lo ka hlo hrim lo ka lung a rawk tuk ka ngaih i chia tuk cu lio te ah cun vei ah a hlawh bak hin ka rak a hlawk i cu te cu bia ka rak chim cu vialte hna zong cu na a zohtu vialte hna zong nan theih ko lai i cu tete cun NCMC Khrihfabu te a ummi ka si i Bawipa nih a ka chawnhmi te cu hi kong te kan konglam te he tlawmpal tein zei kan ti lai Bawipa nih a kan dawt tuknak te he van langhter ka van duhmi te a hung um i cucu zeidah si ti si ahcun NCMC Khrihfabu te chungah ummi ti kha nan van ka theih ko caah hin zeitluk in dah NCMC Khrihfabu hi Bawipa nih a kan dawt i Bawipa nih a profet zong Bawipa nih a chuahter i a kan pek timi te zong hi mi a cheukhat zong nih hin an theih ko. Hi a chuah lai dingmi zong hi an theih ko. Asinain Bawipa bia ngaih cu an duh hlei lo le asinain hi zawn te ah hin Bawipa nih a kan thlahpiak. Cu ka umnak te zong a kan thlahpiak tikah cun Bawipa bia kha ma lo tein a kan chimter. Cu a kan chimternak cun kan lung kha zei kan ti lai Bawipa bia kan ngaih duh lo tikah hin kan biachim kan holh rian seh zeizong vialte in siseh kan doh tikah cun zei kan ti lai kan lungthin kan ruahnak zong kha fak piin bia chim ve a au zong au hau i a khuan zong khuan hau cu bantuk cun bia kan chim sihmanhsehlaw Bawipa nih hin a kan chimter mi te zong kha cu ka umnak Khrihfabu te hruaitu hna sin zong hin Bawipa nih a ka chimter ko. Cu ah ka chimter ning te cun Bawipa nih a tuah taktak ko. A tuah ko na tein cu a tuah piak ko hna. Aw Bawipa nih a chim ko timi zong thei ko na tein asinatein Bawipa nih a thlah piakmi hna tu cu hrawh ding cu an hrawk duh lo i sak ding cu atu tiang an sa duh lo. Cucaah cun Bawipa nih ka timi cu hihi hrawk hna selaw hi ka duhmi hi sa hna selaw zohchunh awk NCMC Khrihfabu an si lai e na umnak Khrihfabu hi thluachuah ka pek lai e tiah a ti khuaruahhar taktak in ka cawisan lai e tiah a ti i asinain nihin ni tiang cu he chek ka chimh hna i ngaih an duh lo timi te van chim ta ka van duh cuticun a ka chimter i vawlei cung pi hi a si cang e vawlei cung Khrihfabu hna hi hi bantuk hin an nung cang e tiah Bawipa na van ka chimh tikah cun Khrihfabu tiah khan ka he chat tiah online in a ka chimter i Bawipa nih a ka thlahnak hmun ah khan biatak tein hehchat tiah Khrihfabu hna Bawipa duhning kan nung lo. Bawipa rianṭuantu kan i thim tik zongah kanmah duhning in a fim a thiam a cawng tiin kan i thim i kan khua le kan peng nainganzi leih ning a phunphun in cucu kan tuah thluahmah hna. Cuticun kan i thim tikah meeting kan kai kan tuah tikah kan i si kan i sik buin he chat khua kan khan kanmah duhmi minung tam duh deuh nain khua kan khan lai kan rel phung phai kan ser i cucu kan zulh hna e tiah hehchet a kan chimter cucu kan tuahmi cu bantuk in a si caah Bawipa he ai lawm lo e tiah hehchet a kan auter a kan chimter cun a kan chimtermi cu zeidah si ṭhan ti si ahcun Bawipa nih a duh ning cu hitihin si e tiah Bawipa hmuhsaknak hal ruahnak hal timi cu me Me thlak timi cu me thlak timi cu minung nih kan duhmi hna thlak kha si i minung phung nih a duhmi kan zulhmi khan kan tuahmi si caah cucu thleidannak si i Bawipa nih rian ṭuan khawh lonak si timi te kha ka chimter i vawleicung pi tiang kha Khrihfabu kong kha Bawipa nih Lai miphun hna Chin miphun hna Khrihfabu ramchung ramleng vialte hna nih hi bantukin ka rian an ṭuan ti lo i Bawipa ka duh ka daw timi hna zong nih ka rian ṭuan a sullam zong hen hngal ti lo ee tiah ka ti. Cucu Khrihfabu chung pastor hna te Bawipa ka duh ka daw timi hna zong nih hihi an thleidang kho ti lo ee. Hi bantuk in hrawh ding hi hrawk loin kanmah duh ning anmah duh ning in hehchat tiah Bawipa rianṭuantu hna bawmtu te Khrihfabu sining vialte kha hruaitu chiah ning vialte hna kha an i thim caah hin thluachuahnak pakhat hmanh si loin chiatserhnak lawngte si ko ee tiah kan khua le kan ram a rawhnak tiang rian a ṭuantu hi an si ko ee tiah ti. Cucu Bawipa ka duh ka duh a timi hna Reverend Pastor tukhal an si. Sinain pakhat hmanh cu zawn te ahcun zeidang cu Bawipa a ṭhatnak le kam ah khan cun Bawipa nih an au lengmang ve ko ti. Sihmanhsehlaw hi zawn te kan ralpa Satan nih rian a ṭuannak te cu dei ah a kal kho hrim lo ee tiah ti. Cucaah cun heh tiah pastor hna tukhal kong Bawipa nih biatak te a kan chimternak kha a hung si. Cucu Lai miphun, Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna hin a chuak cang ee tiah ti. Hihi an hrawh lo si ahcun cucu lungfahnak, ngaihchiatnak, rawhnak, ralnak a phunphun in cucu ton cuahmah dingmi kha cute cu a hung si ve ko timi te kha kan van theih awk kha hung si i cucu nihin ah hin Bible ca hi chim duhmi cu tlawmpal tal hi cu van fiang selaw Thiang Thlarau nih van kan bawm selaw cucu a hung ṭha tuk hnga. Cucu zeidah an si ti cun Bible nih hin zei kan ti lai ka nawl na ngaih si ahcun na thinphang hlah, ka nawl na ngaih si ahcun keimah nih rian ka ṭuan lai, na hmai ah ka kal lai, ka dir lai, ṭih hlah tiah a kan timi kan dawt tuk, kan umpi tiah a kan timi kha kan duh tuk pakhat. Asinain cucu kan van hngalh lomi pakhat te cu Bawipa nih kan duh tuk, ka kan dawt tuk, kan umpi, na hmai ah ka dir lai, ṭih hlah, na thinphang hlah tiah cucu a kan cawnpiakmi Bawipa nawl ngaimi hna caah a kan cawnpiakmi kha kha a bianabia Bawipa nawl ngai lomi atu bantuk i kha Bawipa nih hrawh ding lam kan zulh cuahmahmi, Bawipa na duh lomi lam kan zulh cuahmahmi, hrawh dingmi thil kan tuah cuahmahmi te hna kan tuah cuahmah ko buin na thinphang hlah Bawipa nih kan ti, kan umpi hna lai a kan ti tiah kan ti si ahcun cucu a si kho lomi si cu. Cucu dawh Lai miphun hi Thiang Thlarau nih cawnpiak hi kan rak herh tuk hi ta. Cucu Bible siang kaimi zong kan si ko cu. Pastor zong kan si ko cu. Evangelist zong kan si ko cu. Asinain a chim cu kan chim. Asinain kan zum lo cu. Kan chimmi zong kan zum lo. Bawipa bia hi kan kau i kan chim i kan chimmi ahcun cu kan chim ning cu a za tuk ko na tein ka kan chimmi cu kan zul ti lo cu. Kan nunnak a um lo cu. Chim duhmi cu kan nunnak nih a tong ve lo cu, a tep ve lo cu. Cucu a si kho lomi cu, a tling lo tukmi cu. Cucaah cun a ngah lomi thil khi hong si cu mu. Cucaah cun Bible hi chim duhmi cu Bible chungah kan hmuhmi cu zu tam tuk din ṭha lo kan ti le tuak hmanh u mu. A bianabia a fian cemnak ding ahcun zu tam tuk dingmi cu a ṭha lo e tiah a kan cawnpiak cu mu. Le kan nih kha tlawm tein kan din awk si. Kha uan din te hna cu a poi lo tiah kan ti. Tlawmte din cu ei lai din cu ṭha ko tiah kan ti hnga cu mu. Ka Bawipa nih a kan cawnpiakmi Bible chungah cun asinatein Bible ah a kan cawnpiak ṭhanmi cu hngalhthiam a herh tukmi cu zeidah si ti cu cun pakhat ummi cu tlawmpal te din cu ṭha ko, uan cu ṭha ko, ei lai din cu ṭha ko hei tiah phunphun a kan cawnpiak salo mei. Asinatein Bible ah kan cawnpiakmi pakhat um ṭhan cu zeidah si ti Phungthluk bia ngan 23 chung kha hrai chungah a ti. Hrai chungah sen kirkiar tein a ummi ti cu mu, a ummi tleu dildel tein a lang i van dolh i kha zeiti van dolh ah nal ngai in lenh dawh a simi zu khi ti va zoh hlah ti cu kha tuak hmanh u. Tlawmte cu va ding ko timi um nain va zoh hlah timi um cu. Cucaah cun dawhaw tlawmte cu ding ko timi Bible cacang kha kan pemh ti lo. Zei ruang dah kan pemh ti lo ti si ahcun kanmah nih kan duh caah pemh kan duh ti lo. Bible dang kha pemh duh selaw cu zudin kong ti hmanh ahcun tleu dildel te ummi khi va zoh hlah ti cu mu. Khi zu khi va zoh hlah timi a um si ahcun tlawmte ding cu a zeitindah a si kho lo cu. Cucaah cun dawh kanmah lei kan duhmi hoih lawng in Bible hi kan i lak tikhin a si kho lo ee kan ti lengmang mi cu. Cucaah cun dawh Genesis biathlam tiang rel tikah hin Thiang Thlarau ka cawnpiak ve. Thiang Thlarau ka mit ka vanter, ka thlarau mit kauter, ka thlarau hna konpiak, ka cawnpiak ve lo nangmah nawl ka ngai lai. Ka cawnpiak ve, rak ka hngalhter ve, rak ka pemhter ve tiin dawh Thiang Thlarau hehchet ti bawmh hal i Bawipa mithmai te kawl lengmang hauh cu. Cu bantuk kan kawl lo a si ahcun a kan cawnpiakmi hi kan hngalthiam la lo i kanmah duh paoh in kan i lak lai. Kanmah duhnak lei paoh kan merh lai. Daihnak te hna kha va duh timi te hna kha kanmah duh ning daihnak lei kan i lak cu. Mi thah lai nawn in daihnak lak te hna kan duh cu. Kha bantuk kha si cu Paul nih ca kuatmi te hna khi Peter nih a rak chim tawn kha. Lungrep rai a ngei lomi hna cu anmah duhning paoh an merh i ti cu an chuahter i ti cu. Cu bantuk Lai miphun cungah phan bak cu. A phang bak mi cu. Cucu pei cucaah cun pei Bible nih zeidah a kan cawnpiak? Atu lio hin zeidah a kan cawnpiak? Atu lio hin cancer si maw kan pek hna lai? Atu lio lufah si maw kan pek hna lai? Timi tiang hmanh kha hngalh khawhnak dingah khan Thiang Thlarau hi a hawikom hau e tiah kan ti lengmang cu. Thiang Thlarau rak kan cawnpiak atu caan hi zeidah si timi kha he chet kan hauh hau cu. Cuticun pei kan kal hauh cu. Atu cu kanmah duhning hoih in kal cio kha kan i timh tikah cun kei ka hmuh ning Bawipa na ka thlah ning tiin kal kan duh cu. Asinain atu lio caan nih zeidah a si timi kha hngalhthiam i timh pah hau cu. Nan theithiam ko lo maw? Cancer a zaw cuahmah mi hna sinah lufah si na va pek cun a si kho bak lo mi cu. Mei cu a si kho sawk lai. Lung hna kan vai chuih hnga i tlek phut in kan vai chuih hnga i a fak tuk hnga i paraset ti Norway holh cun paraset lufah si a daihnak khi ding kan pe hna selaw cikhat ci kan van dai hnga khi bantuk khi si hnga cu. Cucaah cun pei Baibal ca hi Bawipa nih a kan cawnpiakmi tete hi hngalthiam pah a zuam hna usih. Baibal siangkai kan ti lengmang. Mi pakhat nih a ka timi cu Baibal siangkai hi santlaih ṭung lo. Thiang Thlarau sianginn kai hau timi kong kha chet ka chim. Ka chimh hna i Bible a ti ṭhan cu Baibal ca siang rak kai hi rak cawnpiak hi a mak tuk hi te ti. Ka cucu anmah duhmi tuahnak le sining an duhmi hoih i cawnpiak ahcun an duh tuk, an duh tuk. Asinain Thiang Thlarau nih cawnpiak ning khan duh ti lo cu. Cucu pei kan ti lengmang cu Bible siang kai mi hna zong Thiang Thlarau siang na kai u. Thiang Thlarau duh ning in cawnpiak kan cawnpiak kan hngalhter tiah khan siang kai u tiah Thiang Thlarau siang kainak tiang zong kan chimnak cu. Cucaah cun pei mi kan cawnpiak a ṭha ko atu ah kan hmuh ning ah cun mu bianabia ah kan pek ning cio hme te tiah kan ti ko la cu. Asinain khua kan ruah ding pakhat te ummi cu kan pemh ning cio hmete a ngaitu nih an ngaih ning cio paoh si ko seh tiah kan ruah khawhmi cu. Asinain cu bantuk kan ruah si ahcun nihin cancer zawt lio ah hin lufah si pek ding kha a si kho lo cu. Cucaah cun cu lufah si pek ding le cancer si pek ding ahcun cancer si pek ding kha cucu kan kalpi hau cu. Cucu pei nihin ah hin bia Bible siang kan kainak hi santlai hrim lo kan ti na kan fim cawnnak santlai lo zei ruang dah tlaih lo atu lio caan ah chim ding hmanh kan hngal ti lo atu lio ah au ding zong kan hngal ti lo atu lio ah hin zeidah tuah ding ngaihchih ding caan sa maw kan nun hi zeidah si tiah Bible in Bawipa bia in Bawipa nih thlahpiakmi um maw tiah kawl kan duh ṭung lo ngaih kan duh ṭung lo si lo maw? Cutluk tiang in dirhmun kan dir cu. Cucaah cun Jeremiah in Bawipa nih a kauhnak hi zoh hmanh u. Ṭih a nung tuk. Bawipa nih pakhat ka hmuhtermi cu mi a thimi hna te an thihnak pi kha ka hmuhter ṭhan tik hin cucu a tlin ahcun wow ṭih a nung tuk, ṭih a nung tuk. Cucaah cun nihin ah hin Bawipa nih profet in kan auh a ka ti tik hin Bawipa nih thil lianngan a tuah te lai. A tuah te lai. Atu hi ka online in Bawipa nih a tuah cuahmah mu. Bawipa nih a tuah cuahmah. Asinain a tak zong a tuah te lai. Khuaruahharnak zong Bawipa nih a herh te a tuah cuahmah te lai. Cucu si ko. Atu ah hin a Bawipa hi ei ei nan ti khawh. Asinain Bawipa nih hrawh ding hrawh ding hi chim hna hrawk hna seh tiah ti a chimter ti sak ding Bawipa nih chim hna a ti ka chimh kan chimh hna ti hihi hrawh ding kan hrawh lo sak ding kan sak lo ahcun Bawipa nih a chimtermi cu lungfahnak kan nunnak hi a rawk thluahmah ko lai pakhat hnu pakhat an rawk ko lai rawk cuahmah ko lai rawk cuahmah ko lai cucaah atu ah teh ti biahal um si ahcun kan rawk cuahmah tu ah hin kan rawk cuahmah Khrihfabu chung kan rawk cuahmah cucaah cun pei ka umnak Khrihfabu te zong hi ka tlaihchan tuk ve ka phak ka tein Bawipa nih hika hin prophet in Bawipa nih ka auhnak hmun le hma te si tikah hin hi ka umnak Khrihfabu hna zong nih rak thei ve u a ngaimi nan ma rak thei ve u Bawipa nih hika hmun tein profet chuahtermi si. Bawipa nih profet a chuahtermi, Bawipa sunparnak lianngannak a dawtnak vel a liammi toih dingah cu ka umnak Khrihfabu cu Bawipa nih bia chimi ngaih a duh lo, cohlan duh lo, cohlan duh lo. An rawk cuahmah, an rawk cuahmah, nan rawk cuahmah. Cohlan na duh lo caah na rawk cuahmah, na rawk cuahmah. Hihi kan chim rih la mu. Na cohlan peng duh lo a si ahcun fak tuk in nan rawk lai, fak tuk in nan rawk lai. Cucaah cun rawh man na duh. Bawipa sin a kir ṭhan i Bawipa na remh dah nan duh. Mah te kha rak i thim ko. Ka umnak Khrihfabu zong rak thei ve u. Cun vawlei cung Lai miphun hna, Chin miphun hna Khrihfabu zong rak thei ve ko u, rak thei ve ko u. Bawipa nih a ka chimtermi hrawh ding hi kan zapi te Lai miphun, Chin miphun hna chungah hihi a phan cang ti. Cucaah cun cu vialte hrawh ding le sak ding Bawipa nih a ka chimter. Online zong ka chimter i asinain a ka phakternak hmun Khrihfabu kan chim ṭhiamṭhiam. Asinatein Online ah kan chimter i kan phaknak kan chimter. Hi kan thei ko nain Bawipa ka duh ka daw timi zong nih an thei ko lai nain chim zong an duh ti la lo i kha hrawh zong kan duh ti lo a si ahcun sak dingmi kan sak duh hlei lo si ahcun kan rawk thluah bak la. Kan rawk thluahmah lai caah cu kan rawh tikah cun Bawipa nih bia a kan thlahpiak ko nain kan ngai lo timi te kha nihin ah Bawipa nih fehternak ding caah Bawipa nih profet kan auhnak hi chim law tiah ka tinak si timi te hi theihter kan duh hna. Cucaah cun kan lung a hung fim pah ko la tiah zumhnak ka nei. Cucaah cun kan van dihter cang lai i hi zawn te hi pakhat te tlawmpal te van van chim ta rih ka van duhmi cu Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng ummi Khrihfabu hna nan cungah hin Bawipa nih hin hrawh ding le sak ding hi Bawipa nih rian a ka pekmi cu si. Cucu profet in kan auh, na rian cu hrawh ding, sak ding tiah ka ti. Cu a ka timi cu Lai miphun chung, Chin miphun hna chungah hrawh dingmi cu Khrihfabu chung kan nunning, kanmah duhning in hruaitu kan i chiah ning, pastor kan i chiah ning, bawmtu kan i chiah ning, Khrihfabu chung hruaitu kan i chiah ning vialte hi kanmah duhning te phung le phai kan suai i zulhphung kan thiam vialte hna kha hrawh ding kha Bawipa nih a ka chimtermi si. Cucu kan hrawh lo si ahcun lungfahnak kan khat lai. Harnak phun zik chung nih kan den lai. Asinain sak dingmi hin nan sak si ahcun Bawipa ṭhawnnak pi a lang lai timi te kha theihter ve kan duh hna. Cu sak ning cu Khrihfabu chung pastor hruaitu le bawmtu kan i thim tikah hin Bawipa ruahnak hal, Bawipa hmuhsaknak hal in kan kan i thim tikah Thiang Thlarau lamhruainak in zulh ding. Cun ai peh rihmi te cu rak thei rih u. Bawipa sunparnak a langhnak ding ahcun Bawipa nih a ka chimtermi cu zeidah si rih ti si cun Bawipa hmuhsaknak in hruaitu a simi hna nih cun an ṭuan khawh tiang ṭuan ding. A ruang cu nihin cu Lai miphun Chin miphun hna cu vaya kum thum dan, kum li dan, kum hnih dan tiin hruaitu an i thim. Cu tikah Bawipa nih timi cu ka nawl a ngai lomi an si ee. Ka nawl ngai lomi cu mah ti khin an kal ee tiah a ti. Anmah duh ning paoh an thim, an duh ti lo, an i thleng, an i nawng tiah a ti. Cucaah cun an i si, an khi zei kan ti lai, an i si he chet an i ṭhua. Meeting ah zeizong vialte te anmah cu pakhat le pakhat an ti. Khrihfabu bu khat cu kan i sik pah zongah a phung pei si cu tiin an ti. Anmah le mah nih an i siknalh mah ti cun um. Cucaah cun zeihmanh lih chim zong hau lo. I thim tikah mah duhmi pengtlang ti Bawipa hmai ah sualnak chap chin lengmang um ti loin cu bantuk Bawipa ruahnak hal bu le hmuhsak bu in rian a ṭuantu an i thim si ahcun an ṭuan khawh tiang ṭuan hna selaw Bawipa nih cu bantuk i rian an ṭuan si ahcun keimah nih ka cawnpiak hna la ti cu mu. Bawipa nih hin a kan cawnpiak tikah hin kum thum, kum li, kum nga, kum ruk tiang a kan cawnpiakmi kan um la cu nan theihthiam ko la a fim tukmi hna. Kum hnih tiang, kum thum tiang Bawipa nih cawnpiak a van kan timh te hna khan minung nih cun kan duh ti hna lo, kan thlak tawn hna ti bantuk kha um ca khan Bawipa nih a ka chimtermi bia Bawipa ṭhawnnak lang seh ti kan duh ko si ahcun Khrihfabu kan i thim tikah Bawipa hmuhsaknak in kan i thimmi rian a ṭuanmi kan si ahcun an ṭuan khawh tiang anmah nih ka ṭuan kho ti lo rak ka chang ve cang u a ti si ahcun cu tiang cu ṭuan selaw cu bantuk a aiawhtu ah khan Bawipa hmuhsaknak ruahnak hal bu te khan i thleng hna seh i chang hna selaw cu bantuk ah cun keimah nih rian a ṭuantu hna zong kha ka cawnpiak hna lai ee tiah ti cu. Cuticun Khrihfabu chungah ka um lai i Khrihfabu chung Bawipa duh lo ning rianṭuannak vialte kan ralpa Satan nih ai timh cuahmah mi hmai ah a hruaimi le hnu in a dawhmi kha ka hrawh dih lai i Bawipa keimah kha bawmh an ka hal lai keimah nih rian ka ṭuan thluahmah lai i Bawipa sunparnak a lang thluahmah lai ee tiah Bawipa nih a ka chimtermi cu a si. Cucaah cun cu vialte hna cu kan sak si cun Bawipa ṭhawnnak lang lai. Sinain cucu kan sak duh lo si ahcun Bawipa nih a ka chimter bantuk tein Bawipa ṭhawnnak ṭhiamṭhiam rawhralnak, lungfahnak, ngaihchiatnak vialte kha pakhat hnu pakhat in kan cungah phan lai i cu kan phanh tik si ahcun Bawipa bia cu fehternak ding caah Bawipa nih profet in kan auh. Khrihfabu, Lai miphun, Chin miphun, ramchung ramleng vialte hna, khua le ram hi vialte khua le ram tiang harnak a tonnak hi ka nawl ngeih lo caah keimah duhning kal lo caah a si tiah cucu heh chat tiah hrawh ding le sak ding kha a ka chimtermi si. Cucu Bawipa bia fehternak ding caah khan cucu Bawipa nih a ka chimtermi si. Cucu a rak ngaitu hna a ngai te lai ding vialte hna nih kan theih tikah cun mah duh thimnak te kha a hung um i cu duh thimnak kan neih tikah cun kha zei kan ti la duh thim timi cu kan hrawh i Bawipa duhning kan sak si ahcun cucu Bawipa ṭhawnnak a lang dingmi kan cungah a lang dingmi asinain hrawh dingmi kan hrawh duh lo sak dingmi kan sak duh lo si cun Bawipa ṭhawnnak rawhnak ralnak a lamkip in harsatnak tha le zaang tiang zeizong vialte in Bawipa nih a kan chuh thluahmah lai i cucu kan celh lai lo caah hrawh dingmi hrawk hna usih law Bawipa nih sak ding a kan timi te hi zum in cu Bawipa nih a duhmi te cun sa cang hna usih law Lai miphun Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna hi ṭhangcho dingin Bawipa Jesuh min thluachuahnak kan pek hna.